Ramkip in CCN a rak zohtu dawtmi nulepa u le nau hna, nihin ni hi November nikhat, Indianapolis, Indiana Lautu Evangelical Church ah cikhat kan rak phaknak si. Hika hin Indiana khuapi US rampi ah ti bantuk Lautu Khrihfabu nih biak nganpi an cawk tiah thawng kan theih i hika hin full time in rianṭuanmi an pastor pa he zong an biakinn konglam ah chikkhat biatawi halnak kan rak neih lai i rak kan ngaihpiak ding in ka hin upatnak he kan sawm hna. Pastor pa, nangmah na pumpak kha ka hin ramkip na rak zohtu kan miphui hawi sinah nangmah pumpak meisiatnak te kha va kan tuah kho ta lawk na lawm ko hnga. Ka min cu Reverend Thang Mang si. Kan ram ah Kawlram ah kan cawngsa kum 20 ka ṭuan. Pathian rian kum 20 ka ṭuan hnu ah hika ka rak phak hi si. I hika hin ka phak te ah 2008 thawng kum riat August ah ka phan i Hawaii ah khin training ka kai. Cun dih tikah ka ling ka ṭhial i Khrihfabu kha 2010 September ni 19 minung 40 tluk nih kan form mi si i kan Khrihfabu min kha Indiana Lautu Evangelical Church tiah min kan sak mi si. Se kum 2010 si atu hin kum nga chung te ah ti bantuk in biak nganpi nan cawk ti thawng kan theih tikah hi biakinn cawknak ah hin zeitluk in thla nan cawl nan cangh ve i hi biakinn hi zeitluk fang a man hna zong kha van chim awk ṭha maw? Cucun hi biakinn a rak nenhtu hi mi zei thlan rak si i nihin ni han teh hi hi an rak um ve maw timi te kha? Si. I kum nga chungah hitihin biakinn thar te kan ngeih tik han kan lawm tuk i kan ngei kho lai ti zong kan rak ruahmi si lo. I hi hlan ah hin Chin Tha hin ti bantuk cun Mangpli Church ti hna nih khan an khan tete khan kan pek i vaivuan nawn khan pumnak kha kan rak tuat kan rak ngei lengmang tikah khan hi kanmah tein zah la ṭha lo maw ti kan ti i bank in a kan kawl piaktu ding hin building committee ti bantuk tete kha kan phuai. Cun ka le kha kum li tal ahcun ti kho ser ṭha lo maw ti thawhbo tete zong kha kan i forh hna. Kan i forh lio ah khan mah khan Woodland Baptist Church timi an zuarmi um dakaw ti kha kan van theih tikah oh cu kan ti aman kha kan van hlat. Kan van hlat tikah khan amah nih khan hi Woodland Baptist Church ngeitu hna nih khan ting hlei liang kan ti. Ting hlei liang kan ti lio khan kan lungdong ngangai kan duh ngangai ko nain ting hlei kan se deuh lai lo tiah kan ti. Tlawmpal no kan soh. A hnu ah khan keimah nih khan pastor nih khan ti ka van hlathlai ṭhan tikah maka hin a rak i pum hmasami a rak hmangtu kha Zophe khan rak mi pastor a bik in Reverend Dr. Thla Or nih khan a rak hmanmi kha si. Amah he contact ka tuah tikah kan bawmh tuah lai ti amah he amah ngeitu hna kan sawn ṭhan tikah khan ruahlopi khan ting saril le cheu ah in kan ti a si ahcun zeiti si hmanh ah nam ko hna seh kan ti. Ting saril le cheu khan cawk kha kan rak cawknak process kha kan rak tuahmi si. I cutin ve tikah khan August hrawng khan a luan cim August hrawng ah khan kan rak cawlcang i ruahlo pin makha ting saril le cheu cawk khawh ding a rak si caah khan kan ti he kan nam ve he te kan kalpi lengmang tikah khan September thla ni 18 chun suimilam pakhat le minute 16 bak ah closing kan tuah khawh. A ngeitu kha Woodland Baptist Church an si. I hika address kha 3200 East East Street si. I makha hika Woodland Baptist Church an pastor le member nawl nei kan ton tik hna khan si cun macum cun siseh ti aman le zeilo kan ceih tikah khan thlakhat ah kan pek dingmi kha kan ruahnak ah khan a niam deuh an ti lai cu. Thong le la tlawmpal hrawnghrang kha pek kho ding kha chen si tikah khan cuti si man ah nam ko si Pathian zaangfah nang tukum ah hin kan malu kan rel tikah 380 kan phan. Zali dengmang kan si ti si man kan ti kan cheuhra si ka te zong kan kan zo tikah ting hnih tlawmpal luan khan kan nei tikah Pathian nih thazaang kan pek ko dakaw zeiti si hmanh kan nam ko lai tiah kan ti ma kha kan cawk si. Chim bantuk kan September na 18 ah khan kan cawk khawh i a chung an an rak hi biakinn an rak saknak hi a rak sau pah cang. 1946 hrawnghrang ah a sin an chim. Hi capo bia tak kan chim i keimah hi 1946 ka chuak. I a kan cawk kho ko lai cu tiah zong in kan cai lo kan rak timi cu. Kha si makhan aman le zeilo kan tuak tan a ve tikah khan ha tlamtling kan ti nain a hlun cu si kaw a chung le mei le reu awk te kha um ma kha September October thla chung vialte kha kan rem i kan member hi a ṭhatnak cu Malaysia an rak tan pa kha santlai ngaingai ke Malaysia ka phan lo i ma kha mei thiam mi zei thiam mi tete khan ma pumpak cu than tuan an rem tikah khan an lim. October khan an lim. Zeiti si hmanh ah November ni khat hin cun kanmah ten pumh khawhnak ding hin hawnnak tuah si pastor pa nangman kan hon piak ko ti kha si. Nihin kha keimah zong kaa lawm tuk ka ti. Atu hika kan um i kum nga te lawnglawng Pathian rian ka ṭuan lio ah biakinn ngei kho cu kaa lawm tuk keimah hrimhrim nih lawmhnak puai ka tuah lai ka ti. Cawtum pakhat le vok thau sumruk kha ka thah i cun ni kha luhnak kanmah Indiana Lautu Evangelical Church chungkhar te pumh khawhnak luhnak khan hin kan tuahmi si. Damte kan um ahcun thong le kum 16 September ma ṭhal ah khan khuapi thei tein kan thil man nama zong thei tein duhnak cu ti khan biatak deuh khan tuah ṭhan i salo ti kha kan timi si, kan ruahmi kha si. Si tu bantuk kum nga chung te ti bantukin American dollar ting sarih reng loin biak nganpi nan cawk khawh tikah hin hi biakinn ah hin minung zeizat thla pumh khawh atu ah hin a si hnga? Cucun hall hna nan nei maw, hei ti bantuk, cucun parking lot hna zei thla si timi te kha? Atu Lawlawse parking lot kan ngeimi hi 74 hrawng si. E kan ruan tam te kan um ka lei sang lawngmi vialte parking kha extend to si kan ti. Cun khi ka lei zong kha area kha pathum hrawng kan ngei ri, eka pathum hrawng kan ngei ma zong kha parking lot a set si ti kha kan timi si. A chung hi kan zoh tikah kanmah anmah Mirang pumnak cun 250 60 kha an chim ko nain kanmah Laimi pumnak kan ṭhut ning kan zoh tikah khan cun 400 hlei kan a tlum ti kan ruah. En hin zong kha kan nih kha 300 dengmang kan dihlak nga se upa kan sok tikah khan kan khat lo. Kan khat lo i kan ca cun a za ko, a ngan ko tiah kan ti i cun a tang ah khin reception room pakhat, rawlchumnak le einak kan ti lai cu, hi ko hinak tlawmpal kau deuh maka kan ngeih. Cun a khan tete hi kan zoh lengmang tikah khan a khan fa tete, zung khan le pastor khan le cun khual khan cu Sunday school hi te bantuk tete umnak ding khan khan 18 um tete lawngte, nursery tuahnak te hna cun ngakchia cawnnak dang tete kha khan tampi kha a um i a kau ngaingai i kan ca hin Pathian nih hlei hrimhrim in kan ruat piakmi a si tiah kan ruah i cun mah khan kan rem kan pe khua khan committee biapi deuh upa kan committee kan ve kha zeitin kan tuah lai he Pathian a thluachuah a kan chuahmi kan pekmi si i hoi dang tete zong te herh ve hna salo kan ti tiah khan oh an kan hlanmi paoh kha aa tlum ding paoh kha cu hleng si tiah khan biachahnak zong kan ngei i aho paoh duhmi ca khan a cung siseh, a tang siseh, makha hman khawh ding in biachahnak zong kan tuah mi a si. Se a ṭha tuk hringhran. Hi ti bantukin Indiana Lautu zong an tam ngai tiah kan ruah i atu lawlaw se ahhin Lautu Indianapolis ti khuasa hi minung zat thlan si hnga? A inn dong hin atu kan Khrihfa member hi cu chungtel chungkhar hi 92 an si. Cun a melu hin 384 hrawng an si. I kan member sungah lulum an Lautu hi 10 an tling lo. 10 an tling lo khate khan si ko. Ai a tam ngot cu kan chungtel, kan Khrihfabu chungtel khan si. Le 90 le inn hnih kha kan si ko. Si tu bantukin Khrihfabu thar nan cawkmi kong ah CCN ah caan pek in bantukin na kan chimh khawh ca zongah CCN aiawh in siseh lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Keimah zong kaa lawm tuk. Kan Khrihfabu kan sining tuanbia tete kha nunter nan tim caah kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. Sik na lawm.